Le conseil des sages. Le conseil des sages. On n'est pas chez les Indiens, j'aurais bien aimé. Mais on les a détruits. Rayés de la carte, on leur a volé dans les plumes. Non, le conseil des sages. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Allez là, une très belle brochette de cravateux technocrates. Ils sont 9, les amis. 9 à nous serrer la vis, à nous prendre en cravate. Tous amis des amis des amis. Ils disent on t'aime, Marianne chérie, et on te baise chaque nuit. Ils sont 9, 9, 9 vieux, très très vieux et très sages. Soi-disant incorruptibles, car en fin de carrière. Pourtant, c'est mal connaître les carriéristes. Ils ne s'arrêtent jamais de forer, carrer et d'accaparer, mais nous laissons faire. Des amis de ceux-ci, des copains de ceux-là, à la tête d'un pays. Imaginez-vous ça. Des amis de ceux-ci travaillant pour cela, toujours à rôder dans le paysage. Des amis très très riches ou de très très riches partis, partisans de Marianne à tout va. Ils défendent sa constitution de leurs 10 doigts. De leurs 10 droits. De leurs 10 doigts crochus, oui. Et de leurs très vieux bras. De leurs très longs bras, ils défendent sa constitution. Attention, pas touche au grisby de ces gens-là, c'est dans leur constitution. Partager? Non, ça ils ne connaissent pas. Et que Marianne soit d'accord ou pas, ami d'un président un tel est celui-là. Ami des vieux croulants de l'Assemblée ou du Sénat, ami d'un député, d'un ministre, que dis-je, ami de putes sinistres, ils sont payés pour dire si une loi est constitutionnelle ou si elle ne l'est pas. Constitutionnelle. Vous dire si cette proposition de loi est juste con, ça ils en sont incapables. Mais dire que le français est con, râleur incapable, ça ils le pensent en soirée, dans leur salon, leur petit intérieur. Unir leur voix à celle du peuple français, ils ne le peuvent pas. Ce serait trahir. Trahir la liberté, trahir l'Europe. Sous des atours d'érudition grisonnante, voire gâteuse, on entend la mer dans leurs belles têtes vides. Leurs cœurs sont secs. Rappelez-vous lors du Covid. Des masques, et qu'on les injecte. Car j'ai des proches chez Pfizer. Les masques, oui, ils aiment ça. Où en étais-je? Oui, ce sont eux, ces vieux gâteux, confis dans leur confort, qui vont devoir trancher sur la question des retraites. Eux qui ne prennent jamais de repos dans la magouille, eux qui ne font jamais grève, eux qui n'emmerdent jamais le peuple comme le font les éboueurs. D'ailleurs, les jeunes devraient en faire autant, faire comme eux et penser avec égocentrisme. Voilà ce qui est bon. Bon pour l'Europe libérale, bon pour l'économie, bon pour le travailleur. C'est la retraite à 64 ans. Quelle décision! Constitutionnelle ou non? La question danse dans leurs têtes d'octogénaires dégarnis. Leurs crânes s'entempêtent dessous, mais aux bourses pleines à craquer. Des crânes s'entempêtent dedans, sinon celles de leurs petits sous et des réseaux de pattes agressés. Des têtes têtues, des têtes vénales, des têtes un peu trop soudées à leur buste à mon goût. Et c'est eux qui, rappelons-le, chapeautent tout. Tout pour que toute tentative démocratique contre le libéralisme ou le consumérisme capote. Oui, messieurs, dames, pour le droit sacro-saint à la liberté d'entreprendre. Le droit à la liberté d'entreprendre. C'est votre terre, pays, nature et vos futurs enfants qu'ils vendent. Votre travail est bafoué, vos enfants illettrés, sans feu ni imagination. Le vote est un viol continu. Il le prouve encore, il prend la parole et il le prouve. Mais une chose est sûre, dans les forges de la rue, misère est à bout. La souffrance est si fourbue de souffrance qu'elle a bu pour oublier les injustices. Tout à coup le fer va mordre la meule pour affûter son tranchant. Ce sera le coup d'envoi, le son strident de la lame sur le fusil. Ils pourront alors le brandir bien haut, ce droit à la liberté d'entreprendre. Ils voudront le brandir pour nous arrêter. Ils voudront même nous empêcher d'entreprendre. Ils s'apercevront bien vite à regret que le peuple sait faire rimer justice, célérité et scélératesse lorsqu'il s'imbibe du vin sanglant de la vengeance.